Yo motor deh. Barangkali dia gabung tadi. Sungguah gadang dombonyo padi, tampak nan dari tanah lapang. Sungguah gadangnyo hati kami, mancaliak bupati, Bapak Bupati jo ibu jo rombongan iyolah datang. Talatak puntiang di hulu, di bawah kilian tahi, asa mulo kato dahulu, tigo limbago nan partadi. Partamo sambah manyambah, kaduo siriah jo pinang, katigo baso jo basi. Buruang sinurak, buruang sanuri, manari-nari ateh pamatang. Siriah talatak, pinang mananti, mancari carano nan lah datang. Ado carano nan ka tangah, barisi siriah salangkoknyo. Siriah sahalai mintak dicabiak, pinang sadini mintak digatok, sada dicako mintak dicari. Tanam siriah, tanamlah udang, tanam karakok di halaman. Cabiak siriah, gatoklah pinang, Pak, nak sanang hati sapangkalan. Sakian salam panyudahi. Beserta dengan seluruh rombongan menuju tempat duduk yang telah tersedia. Ya, yang di depan KUD, Datu Nini Mama, yang di depan KUD, pas. Yang di depan KUD, pas. Ini Mama, yang di Jono Bundo Kanduang. Niniak mamak siko tu. Yo. Yang sebelah kiri Bundo Kanduang. Ya, di samping VIP, di samping Bapak Bupati, yaitu di sebelah kiri, itu kepala dinas. Dan di samping Wasekda, Datuak Niniak Mamak, di kirinya lagi Bundo Kanduang. Duduak duo batigo, kasuok buliah maengok, kakida buliah baiyo. Bulek aia ka pambuluah, bulek kato dek mupakaik. Matonyo samantaro sayo maambiak kato baiyo, bana dilatak dalam bari, adat disimpan di limbago, angan nanti sapatuah sapatuah. Di dalam ari ado Datuak, limpuang adat di pusako, disapakaik samo nanti, Datuak. Kanduang sibuk dengan aktivitas kehidupan sehari-hari. Mereka bekerja secara gotong royong, sementara itu kaum laki-laki bekerja sebagai petani. Si Amaik Sutan Darawi jadi kulerek di Ampalu, kini lah pindah ka Batawi mambukak tambang minyak tanah. Pak Eka ibaraik bugi alui ragi padek, roman katuju tania dek ati nak mambali, sayang dek indak ka bajua. Pak Bupati salamaik tibo jo Pak Dewan bana duduak bagandiangan. Kito dek sadang Pak bari rayo, lai THR kami apak kasiangan. Mambana Pak keceknyo. Alah kalua tigo alai nan merah, disuruah baranti pulo manyabuik namo. Dari Pak Bupati alun kalah kalua, dari Pak Dewan baa caronyo. Kalua juo jadi. Ko dari Pak Dewan. Dari Pak Dewan warna biru, alah juo pado indak di siang ko. Dari Pak Wali pulo kami tunggu, baa pulo dek apak tu warnanyo. Sakali. Ai, rancak nagari di Andaleh. Urang tasabuik elok baso. Oi, elok baso Tuan ai. Nagari. Betul sekali, Uni Indah. Bapak Bupati.